ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، به نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala di atas kerjasama daripada anggota pentadbiran madrasah, iaitu คณะกรรมการบริหารโรงเรียน คณะกรรมการมูลนิธิโรงเรียนสงฆ์กันศาสตร์วิทยา คณะกรรมการศิษย์เก่า โรงเรียนพัฒนาศาสตร์วิทยา. Sebelum pada tu, ingin saya minta kepada semua hok nak kelik tu, lalu ke depe sejadah tu minta bubuh semua, bubuh semua. Sikit sebanyak minta wi bubuh. Kalau kita dengar, orang dengar hok Ustaz Khairul Ikhwan yang bicara sakni, tak bubuh lagi, saya rasa bukan dia dah. Ha, bubuh semua. Kerana kita yang terakhir malam ni, kita minta bubuh semua masuk dalam sejadah. Kerana kita nak kira semula dan data bantuan daripada malam ni, insya-Allah Taala. Maka sekadar ini saja, dan saya sekali lagi mengucap terima kasih di atas pertemuan dan kerjasama dalam, apa panggil, wi sokongan ikut sama dalam apa dia jalan ceramah. Dan minta maaf juga sekiranya letak kereta jauh tu, kerana tempat terpaksa dah jauh kereta untuk kita parking kereta dah. Dan insya-Allah dalam tahun depan ni kita akan ada lagi dalam apa dia ni, dalam majlis ceramah kita, insya-Allah Taala. Oleh itu, marilah kita baca surah Wal Asri dan doa kifarat, insya-Allah Taala. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.